Bud oiriba kuki sing thengnagadra bud sanariba laingakpu thengnagadra mama oibising ware thawai mirel haujik thokliba irang asibu laingakna loisinanaba honabagi mahutta mama oibising da onsilaga chare ngasigi laingak sasan khalubada akiba faure bud oiriba kuki sing bu thengnagadra natraga bud sanariba laingakpu thengnagadawribra ngasidi lamdam asigi mama oibising ware haina thawai mirel na thadorokpa cherol amana phongdorokle cherol asida ngasidi laingaki khongpham handokpa phagane Mairik pidagi maizau bi olhan bigano langathel maira pai bi imasing lamdam sigi mama ngakte ne khul ngagliba mama singda FIR pan bai base tawpham thokte lainga ki khongthang khudakta handokadawa ne lamdam asigi seba tawjariba imasingi mathakta laingang na paikhalagli ba khongthang khudakta lepkadawa ne iraiba ngang na ba leiriba IRB personnel singi training laingang na sam state ta pangthokna ba honariba thabak thawong pumna maklepiyo iramdam asigi training center da dumak training tawhongadawa ne Loina na IRB sing atopa state puba yaroi haire tha nipan henjilaklaba kuki lal gi waroi sinama puraktuna ifurup asibu tangdu laitana laina ba state laigang na center da takna tuna waroi sin pura o mama oibi sing isa ithanta sijaba haiba pandam asida lamdam asigi nupi singi firep oina ba laigang na sinbigano